Дин бокьанщинаца кьучӀинда лъолеб, кье, Аллагь, нижее тавбу ризкъилъун, тавхӀидалде гъафу гӀатӀид гьабулеб, даим гьаре, Аллагь, ниж тавбуялда. Жагьлуялъул бецӀлъи тӀаса рехулеб, тӀаме факъирал ниж тавбу гьабизе. Гьидаяталъул нух бацӀцӀад гьабулеб, бацӀцӀадаб кье тавбу хӀажатал нижее. ЖужахӀ-тӀалъаялги тархан гьарулеб, тавбуялде нижер кӀвар буссинабе, ислам бокьаразе нигӀматлъун кьураб, тавбуялде гӀалам кантӀизе гьабе. ГӀаламалъул эмен, Адамил гӀадин, гьабуралщиназул къабулги гьабе. Къабул гьабиялъе ругел шурутӀал щивав инсанасда лъайзеги гьаре. Гьараж-маражги тун тавбу гьабизе, тавфикъ гӀолилазе насиблъун гьабе. ТавхӀид тӀаса бищун, исламги бичӀчӀун, инкаралъул агьлу нухабе баче. Нух мекъса ккаразе шагьра биххизе, шагьадаталъул нур чирахълъун гьабе. Ширк-нифакъалдаса ракӀал цӀунизе, Расуласул файиз къотӀизе тоге. Къоялги сардалги чӀаго гьаризе, рухӀанияб къуват вагьбулъун кьеги. Къавлуялде фигӀлу хилифлъуларел хавасазул баркат гӀур гӀадин щвайги. ШафагӀат гьабизе ХӀабиб виччайдал, махӀшаралда гьевгун гьалмагълъи ккайги. Гьаб дуниял кӀочараб ахиратги кьун, алжаналде руссин нилъер батаги. Аллагьумма амин.